Aql-aɣ deg Iɣzer Uḍarif. Aql-aɣ dans un endroit. Iɣzer Uftis. Iɣzer Uftis. Aql-aɣ waḥid les collègues. Une belle journée. Sɛedday taswiɛt. Alak a Frida. 2022, atan nruḥ-d ar ass-agi, ar umkan i mu qqaren Iɣzer Besṭis. Ncallah d ass igerrzen, d ass icerhen akk lwacul, icerhen akk kra n win d-iddan. Ruḥen deg lehna, wa d uɣalen deg lehna, ncallah. Akka, d ara d-nini, ṣaḥit. 94 aussi, c'était l'ouverture pour l'inauguration officielle de ce site. 84. Voilà. Donc, si vous avez des questions à poser à propos de cette grotte, n'hésitez pas, posez vos questions. Il n'y a aucun problème, on est là pour ça.